Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponita. CPI Male Liberation Asong Atumpen Harmon Club along Krungching Sayamai Kang Nipon. Ar koini paitrok ar ni Phuloni Area Committee, Dokmoka Area Committee lapen Bokolia District Committee atum cepater piponsi Phuloni Harmon Club ahem along CPI Male Liberation Asong atum mai kaching vai pedopon. Labang so mai kaching vai ponki non kewangji thang ajikloni phaikre pho arni Bihar Patna rong supi along mai thedung ke padoponji along kachitong donji aphansi cheparai ponlo. Labang Somaya long Karbi Anglong District Penta CPI Male Liberation Asong Klembang Phuatum Pen Bang Trok Abang Phuatum Aphan Kapachitong Dunji Aphan Arpu Pipon Tanglo Bihar Patna Arong Sopi Labang Somai Kepado Ponji ke All India Angkang Aphansi Pathik Pon Lopusi XEM Robi Kumar Phangcho Ahin Pen Perangkia Thenglo Nang Pachini Dun Laben Labang Somaya long Kado Kawiatum Sitami Chetong Dun Long Lapen thu culture anat sitami chepaklang tun long lapen lahayalam aputhak mae long chingki chethan pon pemi pensi mesen pensi bang somai pachun ponlo Phuloni pen oronik tikathar Karbi Anglong news Bangsuri nira bangparo pho delegates doi lasi dageli tum north east penda Tripura pen doji dageli tum Assam penda doji Manipur penda doji dak Karbi Anglong penda doji lapente dak Karbi Anglong olong bangke litum phan CPI Male Liberation ahim pena bangke isi special committee mate state committee asonsi itum phan ke recognize lasi Assam state committee ko sonma dagelitum Karbi Anglong Hills Party committee puta labang so special committee bangke state committee status elitopan central committee pen nang pi committee lapini nang tum la so chingwai long bang ko an chetong kon la sa ene ga dak bang paro isira bang ko ra pho electoral do plus jitu ke chetong anang bong pen dak alang litum bang so vote ke jokpon along nang participate dun lo plus oteng pensi ini la so electoral college bangke chunpon pakalo Western Nagaland lapen Kamatapur along riaphan hemprek ki PG po along Karbi Anglong along rike jisong pajoy nakasonlo non ke wangji ar koi ni phaing ko ra trogarni aprang malom Kamatapur lapen Western Nagaland aphan hemprek kimi ke sengpon ji aphan angring do ponlo lasi KACCEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Biatum ke Amexi ke janglok lang pusi radde datum chithansai lapen Karbia khaikang thim Pubom, Karbia Kayalong, Nangvir Bob, Hempregalam, Ningje Bom, Kailong Ria Parman, Mentusi, Kithirpo Mapu, Arnivang, Raddet Kachathan Saipen, Anwang Den, Chibi Bedet, Karbi Anglong Api, Ilitum, Along Rialong, Mikir Hills, Pu, Nangdolo, Sitame, Piniarni, Ilitum, Along Rialong, Karbi Anglong, Nangdolo, Sitame, Ha Mikir Hills, Lapen. Non Karbi Anglong po hotsitami ilitum hempreka farmana joini pen chisong bom bang bom si piniarnian ki hempreka farman ka chisong joini pen pinang apran ka chipinang atum sitami dolo hempreka joini pen khai longri chio nanglo hemprek a joini pen avi chipi nanglo hempreka joini pen donrap ka chio nang atum sitami dolo hempreka joini pen apiso so ka chio nang sitami dolo Sitame Piniarni Ilitum, Karbi Anglong Autonomous Council, Artaninkan, Paro, Nangki Pleng Jiaphan, Tebok Hedlo, Sitame Ilitum Karbi Anglong ke Koan Penny, Kachisong Kiti ke Jangpen, Piniarni, Hemprek Mate, State Alam Kabi Pinke Ilitum, Isi Kachisong Pajoy Nakasonsi, Nangmanlo. Piniarni Kamata Porlapen, Western Nagaland Aphan, Hemprek Kipi Po Alam ke Ilitum, Langprong, Doprong Pumaposi, Pinangan, Aradatum, Ningje. Batai hemprek mate state ke thakalong sitame Karbi Anglong aphan amen kabidun ke isi khaibare matum chobochia jakong awe pondet loma pusi pinangan aradatum non malom chithan ponsai news report aroni tikathar Karbi Anglong news Karlitang sarsing ingti asan ke chokmate an ke pachorap
Arkoi ni phai trokarni Karlitang Ramchandra ingti asopo aklingsi Karlitang Sarsing ingti Bokajan rongso pi ke parlo Sukhanjan Borman Thia Maker Ward number 7 Kedamtang Arkoi chiklo ni phai siarni bangso perthepen chiwaisi Arkoi ni phai ke thomarni me an pipon det pen Arkoi ni phai trokarni asan ke chokmati an pachora peduponlo Sonsi bangso an ke pachora parni AJYCP Karbi Anglong Bokajan Regional Committee Maipu Sondip Saikia Lapen General Secretary Niloy Duara Alang litumta chetong donsi AJYCP Hinpen Alang liarong kachaboy ning dukalo ketok jirpen Karlitang Sarsing Intia Chor Asomar Akorte Angjira Redeng ning dukalo pajirpon Anparta Anpachora balong kachetong don abarim Jogot ingti Borman TSGB Borsing Bay, Rinti The GB, Long Inghi, Borman GB, Monsing Bay, Bokajan Municipal Board, VP, Sundar Ingti, Harong Bingti, Borjan Hawaramai, KRA, Sing Timungpan Chenglok, Pinan Kithigiding, Lapen, Rongame Kardo Anatumta, Chitongdun. Bokajan Pen Sarkuru Bay, Karbi Anglong News. Bangsuri sose abang pu bang piatum chetong donsi Pop Emeritus Benedict 16 Saint Peter Basilica Kardoma Hemthipia Hongja Elong Chipadidun Bangso Kardoma Mai Kepadong Ponake Kedamtang Nipai Ketom The Langarni Saint Peter Ahemthipia Hongja Elong Basilica Pope Francis Pensi Kardom Nangjaron Pachinipon Lapen Kardom Kardiaron Kecheng Ponjila ke ada por bhaisir kepra chitima por pensi Cheng Ponpo Harum rongso pi lapen datapi kititang abang arpum Pop Emeritus Benedict 16 abang arpum phanta ponpo lapen kipip damji adim Vatican City Saint John Paul II aphan kipip dam adim si pip dam popusi nang pachinidun News Desk Report Karbi Anglong News Fuloni constituency ke parlo sare tokbia rong alongta rongker karklidun me senpen pachunduna birta nangpali Patumi Arkoi ni phai phorni Fuloni constituency ke parlo sare tokbia rong along hawar rongker karklidun medun senpensi pachundun longlo pusi Karbi Anglong news phirangke aphan birta nangpali Labangso sare tokbia rong along lapuson rongker karkli phijo ponke rong asara supo Robinson tokbi lapen jiten teron Rensing milik longki milik atum chipatir pidun lapen labangso rongker karkli phijo ponalong kurusar kangbora tokbi babu sing teron babu terang babu milik babu phangcho lapen longsing milik atum si rongker karkli phijo along kurusar atengsi chirap chitodun si pining asengkana pharman arong kerki mesen pen pechundun nonglo pusi birta napachinidun Fuloni pen aroning tikathar Karbi Anglong News